Aqduimaf, nawmaf juluf-eu jir Miqyaer Yeqsur mae le laer, ngamaf jir Yeqsur Miqyaer juluf ma le laer, Yeqsur Miqyaer-aq tiq ghaq taef mae le laer, aqgeu zanrsanrkhof juluf khawf ni aqyawf tiq ghaq-anr juluf taef mae le laer aer-euq ghawqmyani yagaq ma lawr laf dawq teudawq-aq. Tawvlawr khawf ni iqnan Miqyaer dawqkawq lafkhoer aqjeq aertaq nga laer aer-eu nar, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 24-aer bae, aqjeq mirnae aernar, aqdir Kali maqngeur-eu deuq dovle taef-a. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu deuq khawf dovle taef-a. Ghaenya nar, tserdov taq-euq tsawrhaq-anr khawf sheuqbanq ghaeni, aqyawfmaf kavjeq-aer ghae-eu yawhuiq deuq hawr-eu, bisiq bimawr-eu yawhuiq deuq janr mae. Maernmr deuq-or, iqnan Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav tiq ghaq taef-aer maqjawr nga laer aer-eu garkawv teu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aerluf jeq pyeuf nga, aqyawf dawq nae aerluf jeq pyeuf nga. Heumirnae yawqghaq nav juluf jeq-aq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae le laer aer-eu teu-aq, teu tsaq-eu jeq ma-iq, Sanqpaq Yeqsur jaqmyawf myawf lof-a lor laer sharnoeq par ghae nga. Lawr, Kali-eu maqngeur-eu deuq, Kali janrgeuf nae Kali maqngeur-eu deuq oe mae, dovle mae de laer aertaq-euq teu, Sanqpaq Yeqsur-aq jaqmyawf maqmyawf-a lawr laf. Aqdir aqmar mirtsaq khoertav oe mae de, dovle taq mae de laer aer-eu teu, aqyawf aerluf jeq pyeuf nga teu. Dovle mae de laer aer-euq nar, aqyawf maqov-ir siq khoer-aq maqdovle nya nga Sanqpaq Yeqsur laer-aq. Heumirnae aqyawf Miqyaer mae laer siqnya-eu mirnae, aqyawf janrgeuf janrgeuf dovle-eu nga. Aqsur-aq nga aernar, naef saqdaq teughaq lawr. Miqyaer ngaejawr lawr laf, Miqyaer geuf ngae-aq, Miqyaer ma laer jawrluf nga saqdaq teughaq. Miqyaer jawrduq jawrluf nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqpar jawr-euq nar, mirtsaq khoertav teu Sanqpaq Yeqsur geuf nae aqyawf jawrle-euq nga. Naef saqdaq teughaq. Hae, heumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur kurluf-eu teughaq, aqduimaf kurluf-eu aqdir aqmar daefluf nga lor laer, aqdir aqmar uqduq tanqluf teughaq, aqdir aqmar kakhof nya Sanqpaq Yeqsur nga lor laer tsergeuf-eu aryamq keuvlar-euq nga laer iqnan Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqluf jeq pyeuf nga. Heumirnae Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf-a lawr laf. Kali maqngeur-eu deuq laer aer-eu mirnae, deuq laer aer-eu nar ghawqmya ghaq-anr aer-eu beu. Iqnan mirtsaq khoertav hawghae ngae, lafbui meuq-eu khawf ni, lafbui ma khoerghaq, aqbur khoerghaq lawr laf, aqma khoerghaq, ngar Yeqsur ma laer aer jawr-eu nga lawr. Hae tawvlawr ghae yawqha yawqha myanrgeuf-eu deuq, yawqha yawqha tsaqgeuf-eu deuq nga le. Hae tawvlawr ghae deuq-aq, teu jir ghawqmya ghaq jawr-eu nga mirtsaq khoertav lawr. Aqduimaf tsawrhaqzaq nga laer mar-iq, Kalizaq deuq-aq, aqduimaf zaq, aqduimaf aqli bae Yeqsur laer maqmyanr-eu nga tiq ghaq. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrmyanr teu-aq, yawzeu baw lafkhoer, taqhuiq taqmanr lafkhoer aqduimaf maqmyanr-eu nga. Narjer deuq nga laer mar-iq, Yeqsur teughaq nga laer mar-iq, shaqshir-aq ler hae yawdaef aqcawq nae bi diq saef-eu beu darkawq lafyaq khoertav tafngeuq taq maeq lawr laer, shaqshir mirnae maqmuiq-a laer hae tawvlawr-aer maqmyanr-eu nga, maqmuiq-eu mirnae maqmyanr-eu nga. Heumirnae aqdir aqmar lawr laf, Kali maqngeur-eu deuq teu, Kali aqpawf teu aqgar jawr-eu nga laer aer-eu nar, uqshoe aer-eu lof-aer yawqha yawqha myanrgeuf-eu deuq tsaqgeuf-eu deuq nga lawr. Khoerdeuq hawr nae, arbar lafkhoer mawrkawr lafkhoer, arbar mawrkawr teu Yeqsur maqngeur-a laer, Kali maqngeur-a laer siqnya mae de. Siqnya khawf ni, aqyawf yawf myanr taq nae jawr-eu beu. Yeqsur ma laer, Yeqsur nga laer, Kali ma laer myanr taq nae jawr-eu beu. Lawr laf, Miqyaer ma laer myanr taq nae jawr-eu beu. Gar teu ghaq sawr mr nga laer aer-eu nar, hae aqduimaf gar hawghae ngae lawr laf, uqshoe gui ghae gar hawghae ngae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq, ngar mq khoertav garkawv mrluf ma ler, ngar saqlaq geufluf ma ler, Miqyaer dawqkawq maeqluf ma ler. Lawr laf, hae heudeuq aqjeq dur nga aer-eu nar, Maqtaeq yawhuiq 7-ir bae lawr, heugar bae Yeqsur Kali-anr pyaerler-euq mae lawr laf, sanqpaq sanqpaq laer kur-eu deuq. Hae nawq tsawrmyanr ghoe nae ngamaf dawqmaeq maeq ma lawr, naef-aer taedov ma lawr, hae gar yawhuiq deuq aqcawq zanqler par ghae jeq ghawqmya jeq mr-eu ma lawr, baoq ghawqmya jeq pyeuflar-euq mae lawr laer aer-eu teu, teudeuq nga ler hae teugar nymr. Lawr laf, Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aer-eu teudeuq, ngaeqdan maqngeur-a laer aerluf nga teu Yeqsur Kali deuq. Nawmaf teumyavni mrlaf-euq heu aqyawfmaf aerdov naeq nga lawr laf, hae teumyavni maeqya-euq ma lawr laer, teu heuni maeq pyeuf-euq ma lawr laer, hae teunavni maeqduq ma lawr laer, tawvlawr arnavni pyaerler khawf nae yawqha nae mrnya-euq khoer arnavni bafbyaq khawf nae Yeqsur Kali aqjeq aer-a laer, ngar nawmaf-anr tiqpawf-aer maqsiq laer bi aer-euq beu. Arcuiv cuiv taev khawf siqnya maqngeur-eu nga lawr laf. Nawmaf kur teu-euq ngar tiqpov kur-euq mya, ngar tiqpov gaqhaw ma laer khawf ni maqaer-eu nga le. Aqjeq mirnae aer-eu nar, mirtsaq khoertav daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur maqya-euq nar, jeq Yeqsur aqpawf deuq-anr uqduq tanq nar, jeq Yeqsur aqtuv deuq bae, khawqpaw deuq bae uqduq tanq ghaq shaw-euq nar, heudeuq bae taer kurluf nar, iqnan aqduimaf tserduq aryamq keuvlar-euq nga laer Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqluf jeq pyeuf nga lawr laf. Ya tserduq nga, aqdirmar sharnoeq haw. Aqjeq aqjox paer aer nga aernar, ghaenya-euq nar tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr khawf laer aer nga. Tserdov taq-euq laer aer-eu teu-aq, Miqyaer gar bimr laer Miqyaer nae tserdov nga le. Aqyawf ghaqkhaer bigeuf laer, aqyawf gar bimr lafkhoer aqyawf zmq laer tserdov nga Miqyaer teu. Saqlaq saqlaqma deuq Miqyaer-euq gar lafkhoer mr deuq ngar nae, Miqyaer gar mr zaq deuq ngar nae, haetawvlawr ghae deuq-anr, heudeuq-anr bae sheuqbanq ghaeni laer aertaq nga teu. Sheuqbanq ghaeni laer aer-eu nar, saqdaq teu aqjeq mirnae yawhuiq deuq taef mawf dovdov nga aer-eu nar, saqlaq saqlaqma deuq Miqyaer gar mr zaq deuq-anr bae yashaw-euq nar, arlawq laq, haegar narhaq-eu deuq-aq saqlaq saqlaqma aerdawq narhaq-eu mirnae, puyaq deuq-aq tiqpov taef yashaw-eu mirnae, heu mirnae yawhuiq deuq-anr bae haeq teugar tawvlawr mrluf mae de laer aerluf jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aerluf jeq pyeuf nga de. Naef saqdaq teu mawr tawvlawr gar mrluf-a de laer aerluf teu. Heu mirnae aqyawfmaf-anr yashaw nar, jir deuq-aq aqyawf aqlaf lafkhoer anrler shaw-eu mirnae, naef saqdaq teu-aq mirtsaq khoertav janr nae Miqyaer-awq, Miqyaer aqtur-awq geufnya nga. Sanqpaq Yeqsur aqtur-awq geufnya nga aqyawf. Tawvlawr khawf nae aqyawf maqgeufnya ghaq mq khoertav Yeqsur tiq ghaq meuq nar maqjawr-aq. Mirtsaq khoertav Yeqsur aqtur aqpawf deuq ghawqmyani jawr nga. Deuq, Kali maqngeur-eu deuq laer aertaq-euq deuq, deuq laer aernar ghawqmya gha-anr aer-eu mirnae lawr. Mirnae mq khoertav aqyawf gharduq jawrduq maqjav. Aqyawf ngar tiqpov geufler khawf Yeqsur Kali-anr bae aqyawf jawrduq nuir nae ngar tiqpov byaqler khawf laer maqya. Aqjeq mirnae nar aqyawf gharduq jawrduq maqjav. Aqyawf gharduq aqkar ba gar ya ir nga aer-eu nar, aqyawf-anr kur deuq, aqyawf-anr ju deuq, Sanqpaq Yeqsur nae ngar nawr maqsiq tiqpawf maqsiq laer aertaq-euq deuq, aqyawf baeqnan yoeq yoeq-aer aqgar ya ir nga nar siqbuir lanma ya ir nga. Siqbuir lanma ya kafkaf ya shaq-aer nga gha. Heu mirnae tawvlawr maqbi shaq-aer gharduq, heu bisiq nya-eu gharduq laer Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqluf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer aqduimaf-anr maeqluf-eu jeq pyeuf nga. Saqlaq saqlaqma aerdawq taef maqnarhaq ni nymr Miqyaer dawqkawq teu aqjeq aer nya laer aqduimaf jir ya tser duq aryamq keuvlar-euq nga. Saqlaq saqlaqma deuq jir or ngar aqdirma kurluf teu, ngar aqdirma maeqluf teu ghaq, Sanqpaq Yeqsur aqdirma ngeur-eu ghaq mya lor laer, kakhof ghaq mya lor laer aqduimaf heulof tser duq aryamq keuvlar-euq nga laer Miqyaer aqduimaf-anr heulof dawq maeqluf-eu jeq pyeuf mae lawr laq. Mirnae, ngar nawr maqsiq laer tiqpawf maqsiq laer aer-eu khoergar maqbi keuq-ir ni, aqduimaf teu arnavni laejae laejae mr khawf nae aqduimaf mrshar-eu baqdanae mq khoertav maqle nya laer, aqdirma tiqpov taef kur khawf nae Sanqpaq Yeqsur aqdirma daefluf ghaq-anr kur-eu ghaq ya pyeuf-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr iqnan tsergeuf luf-eu jeq pyeuf nga, maeqnaeq luf-eu jeq pyeuf nga laer heulof siqlar nga lawr laq. Mirnae dawqkawq teu iqnan yagaq shaw-euq mya laer aer-eu nar, teu-aq tsawrhaqzaq maqbif nya lawr. Miqyaer dawqkawq teu narhaq ngae aqduimaf-anr tiqjeq yawlar mae, tiqjeq tuvlar mae lawr laq. Nuima lafkhoer tawvlawr tuvlar-eu teu aqdirma Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqluf-eu jeq pyeuf mae laer heulof ya ghovshaw-eu mae. Mirnae ghovshaw lar mya laer aqdirma aqkhurbaq maqsiq nya, nymr siqnya lar-euq mya laer aer-eu nar, ngar tiq-aer haeq guiqlanq shar naeq ma lawr laq. Tersar dovdov-aer ngaq baeqnan tiqpov aer caw de. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq lawr laq, aqduimaf-euq lafkhoer keuvle nya gharduq, Miqyaer teu aqjox ghae nga aer-eu nar, Miqyaer teu-aq tsawrhaqzaq myavnuiv nae maqmawr nya, aqlaf nae maqnyaef nya, tsawrhaqzaq aqlaf nae maqjanr nya, janr-eu jeq tiqjeq Miqyaer maqngeur. Mirnae Miqyaer-aq daefluf saflar pyeuf mirnae aqdui lafkhoer jawrluf-a, aqdui lafkhoer jawrmawf-a. Ngaq-euq guiqlanq sharnymr khawf ni nawq nuima lafkhoer ma laer Miqyaer aertaq-euq jav-euq mirnae, mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq sharnymr aqdui lafkhoer yurtaq-anr nae Miqyaer-eu gar bijawr kar-eu lawr laq. Miqyaer aqdui lafkhoer bijawr kar-eu mirnae aqyawf hageuf lafkhoer aerlof-aer guiqlanq shar ma lawr laq. Ngaq-euq baeqnan tiqkawv lof-aer tersar dovdov-aer aer caw lawq de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav oe hawr, shaqzanq mr lafkhoer aqyawf mawrdo nae yoerle-euq shiq, aqli iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqdui dui mya. Darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, lawqbymr biduq panq-euq mae. Shirsanr ghaqler-awr nae, smq nan aqyawf nan-anr ghofdaef lar-euq mae laer, aqli nuima lafkhoer jan haw, haqmae nae hageuf ma. Or Sanqpaq Yeqsur, aqli nuima lafkhoer nawq-anr jawrduq bif ma. Nawr jawrle yawq, nawr urle yawq, nawr uvlanr naeqlaf yawq. Nawr taef Miqyaer mae, nawr taef Sanqpaq mae, nawr taef kakhof nya-eu ghaq mae. Or Sanqpaq Yeqsur, aqli-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya, Sanqpaq Yeqsur. Aqmeq. Aqduimaf tov lof-aer hageuf ghaq shaw nar, Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui lafkhoer jawr-eu mae. Gar jawr mae, gar jawr mae laer maqtoeq nya. Arlawq la maqtoeq nya. Mirnae aqgar jawr-a aernar, ngaq nuima lafkhoer jawr-eu ma laer. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqyawf-anr jan-euq beu aernar jir mae. Aqyawf-anr jan-anr nae hageuf-euq beu aernar jir-eu mae. Mirnae guiqlanq shar ngae ngar aqli mirnae aqli-eu laer aer nga laer lawr la. Aqbur deuq aqbur laer aer lawq de, yawqha yawqha lawr de. Mirnae yagaq yawqghaq nav khoertav ghovshaw nya-eu guiqlanq, Yawsanr Miqyaer panmaeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae yaluf laer Aqda Miqyaer bae guiqlanq shar jeq pyeuf ma. Aqmeq.